pokolorowali plaże. Zespół pieśni i tańca Silesianie wrócił właśnie z międzynarodowych spotkań z folklorem Interfolk w Kołobrzegu. Barwne stroje, uroda studentek Uniwersytetu Ekonomicznego i efektowne tańce zachwyciły kołobrzeską 20-tysięczną widownię. Zresztą zobaczcie Państwo sami. Silesianie pełnili w Kołobrzegu jednocześnie rolę gości i gospodarzy. Góralskich zabaw i śląskich tańców nauczyli wielu wczasowiczów. Najbardziej popularna była zabawa z kapeluszami. Katowiccy studenci zatańczyli krakowiaka, grozika, trojaka, tańce pszczyńskie i góralskie. W wolnych chwilach zawierali przyjaźnie z zespołami z Portugalii, Meksyku, Osetii Północnej, Chile i Niemiec. A na festiwalowych imprezach dbali, by nikt nie podpierał ściany.